STAE prodús ona modelu boletin votu ba partidu polítiku, hodi aprezenta ba CNE. Diretór Jerál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, Acilino Manuel Branco, hateten, STAE simu hotu ona sigla ka emblema husi partidu polítiku 17, ne'ebé sei tau iha boletin votu. No kuarta semana ne'e STAE sei aprezenta modelu boletin votus ba Komisaun Nasionál Eleisoens. Sei loron ikus liu, partidu CSDT hatama, ita konklui iha ninia, konklui iha nasa, ne'e ita-boot sira hanesan foti de'it, modelu de'it ne'e, modelu de'it ne'e. Iha ona modelu, ne'e labele halo publikasaun lai, maibé hanesan haree de'it, ba, bele, hanesan modelu ida. Ita prodús tiha ona hanesan ne'e, ne'e modelu de'it. Ne'ebé mak modelu ida-ne'e, aban ita sei lori ba iha Komisaun Nasionál Eleisoens, hamutuk ho partidus polítikus sira para lori halo ninia produsaun. Entaun, to'o horisehik depois ita simu última emblema ou bandeira husi CSDT, ita finaliza kedas, ita prodús tiha ona ninia modelu mak ida-ne'e, i modelu ne'e mak aban ita sei lori ba iha CNE atu aprova, hamutuk ho reprezentantes partidus polítikus sira, i aban tarde liu loraik ita tenke lansa ona ninia prosesu da produsaun. Daudaun ne'e STAE ajusta hela dadus finál eleitores, nune'e bele hatene eleitores hira mak sei partisipa iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Tanba tuir planu STAE sei imprime boletin votu bazeia ba númeru eleitores ne'ebé rejistu ona. Tuir dadus provizóriu husi STAE, eleitores iha territóriu Timor laran tomak, no mós sidadaun timoroan iha diáspora besik 900.000. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.